ou pe gagn enn Premie Minis ki pe asiz lor enn sez, kan li'nn kokin enn eleksion, li pa'nn eli, mo redir, ena zafer ankour, li pa kapav dir li'nn eli demokratikman. Se enn foste ankor. Gouvernman finn reisi eli an novam 2019, parski travayer etranze finn vote plin plin. Li ti pe al pran lalis 12 000 travayer etranze. Le rôle du MIT a changé également. Bien sûr, mo bizin revwar li de fond en comble, enn zafer ki pa ti pe fonksione, fer zot fonksione. Mwa, antan ki minis, lindi, mo pou fer enn état des lieux de la situation à la STC. Nou pou fer tou dan latransparans. Biometric card, nou pran 1,2 miliar roupi. Le gouvernman finn depans 23 milion roupi avek Singapour pou kapav met enn nouvo software. Institision ki tom sou mo responsabilite, se kler ke se le minis an kestion ki pou reponn kestion la. E mo finn reponn kestion la. Ena enn parmi bann minis la la, so plas inn fini garde dan kaso li. Fale pa zot desevwar zot elekter, parski nou trouve ki enn elektora desi ki arive.